Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астындағы лайк және жазылу түймелерін басыңыз, қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсын жеткізуді жалғастырамыз. Ендеше бастадық. Желіде сұмдық хабар. Ақтау тұрғыны көшедегі жол белгісіне соғылып басын жарып алды. Әлеуметтік желіде зардап шеккен әйелдің суреті пайда болды. 12 ықшам аудандағы Мечта сауда үйінің маңында белгі өте төмен орналасқан, нашар бекітілген, деп жазады Лада Кизет. Басқа да жаңалықтарды білу үшін арнамызға жазылыңыз, қымбат көрермен. Сау сәлеметте болыңыздар.